Hello friends, welcome back to my channel. Aji toh moi bosti te thaka ama baba khan dhan kineka loi etu dekhai dibole ahina ase. Kile koile town te thaka manu khan toh kineka loi etu najana khan aro nedikha khan bishi thakibo. Tahan karne bosti te thaka ama baba toh kineka dukh kure koina etu dekhai dibole mon ase. Aro jodi etu channel te apni notun ase koile subscribe kuribole napahoribi. Aro etu video toh khushi paise koile please like kuribi, aro khushi pa nai koile dislike kuri dibi. So let's get started. Etu ase moi la khang. Moi etu bukhi bukhi na kheti ghor te pohonchai di ase. Aro etu ase moi la kheti ghor. So, dhan toh eneka kati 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 kena eneka jama kuri ase. Sabi toh. Eneka jama kuribo. Jama kura toh kheti ghor te loi jabo.